Syalom man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Mari ngataken bujur kita man Tuhan, tole-tolen kita lako banci ngerenungken ras banci sipakeken kebenaren Kata Dibata i bas kegeluhenta. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe, itemanindu kal kami kerina anak-anakndu. Kentisik nari erbelas me enda kami erpalasken kebenaren KataNdu, Bapa. Ajari kami salu KesahNdu si Badia si nemani kami. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas paksa enda, Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari enda, mari sioge erpalasken kitab 2 Korinti pasal 1, ibenaken kami, iogeken kami ayat 8 seh ku bas ayat 11. Bagenda katana. O senina-senina, la ate kami la itehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Bage beratna seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola min kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancaman kematen si ngeri nari. Janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu ka nge kami alu pertoton. Alu bage, erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Si menjadi tema i bas minggu notoken serayan Tuhan si pemena enda, emkapen perpulungen notoken serayan. Syalom man bandu kam kerina. I bas kita nggeluh i bas doni enda, erbage-bage kecibal dingen caranta rukur dan sudut pandang kita memahami tentang kehidupan. Apalagi ka i bas kita ngalaken perbeben, ntah pe kiniseran. La ka bo seri kerina sudut pandangta melihat perbeben ntah pe kiniseran e reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Sada dampar banci saja selalu mempertanyakan pertanyaan-pertanyaan tentang kebaikan Tuhan i bas ngalaken perbeben e. Lit deba ngatakensa bahwa i ja kin situhuna kiniulin Tuhan. Kenapa Tuhan membiarkan seperti ini beratnya tentang perbeben-perbeben si inanami? Ras uga kiniulin Tuhan ngenen perbeben si terjadi i bas kerina anak-anakNa ras si debanna. Bahkan lit ka mengklaim bahwa kerina perbeben kiniseran si hadapi itu karena dosa. Lit ka deba ngatakensa bahwa perbeben si hadapi kita erkiteken kebodohan dan lain sebagainya. Tapi i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda, kita melihat cara Paulus ngenen kiniseran. Dia memiliki sudut pandang yang berbeda tentang perbeben e. Sada hal si idah i jenda adi sioge mulai dari ayat 5, 8 seh ku bas ayat 9. Teridah gambaren-gambaren perbeben Paulus. Amin pe i bas ayat enda la ituriken secara mendetail kai-kai si inanamina. Tapi dari pernyataan ini menunjukkan bahwa perbeben si inanami Paulus bukan perbeben si kin biasa-biasa saja. Labo enda perbeben si mungkin kerina kal kalak ikenai perbeben e. Tapi perbeben e cukup berat bagi si ituangken Paulus i bas perikopta enda. Tapi i bas si enda Paulus ngenen, uga ia makeken paksa enda. Bagaimana dia mempercayakan dirinya Tuhan, Dibata si enggo mpekeke kalak si enggo mate e. Dia gantungkan harapannya kepada Tuhan. I bas pemahamen arah kiniteken bahwa dia tahu Tuhan juga akan membebaskan dia. Tuhan juga akan memberikan kemenangan. Sama ketika Tuhan juga mpekeke kalak si enggo mate. Teridah i jenda bahwa harapan yang dia miliki tumbuh. Harapenna enda turah erkite-kiteken bagi Paulus. Tidak ada yang lebih besar penyelamatan yang diberikan Tuhan kepada dia. Harapan Paulus menyatakan dan imannya menyatakan, kiniseran si hadapina e. Begitu banyak dan besar pergumulan kiniseran si inanamina, tapi dia bisa merasakan berlimpah-limpah penghiburan, penyelamatan, pembebasan, bahkan penampat si ibereken Tuhan man bana. Enda me si inen Paulus ras igejapkenna dengan sudut pandang yang dia berikan dan melihat perbeben ras kiniseran i bas kegeluhenna, erpalasken perikopta enda. E maka arah kata enda, arah kitab 2 Korinti 1 ayat 8 seh 11, lit telu hal si menjadi pemikiran erpalasken bahanta enda. Sada lebe, Paulus nuriken kerna kiniseran si inanamina i propinsi Asia. Enda me si ituangken erpalasken perikopta. Dan yang kedua adalah, uga Paulus ngenen kiniseran e mbere persinget man bana, gelahna i bas ngalaken kiniseran e ula ernalem man gegeh, tapi ernalem man Dibata. I jenda me ituangken Paulus bagaimana Tuhan menyelamatkan dia. Dibata nampati ia, membebaskan, bahkan mulahi ia i bas kerina ancaman yang akan menelan kehidupan dia. Jadi senina ras turang, si peteluken si menjadi pokok renungenta enda, bagaimana juga Paulus melihat lit dukungen i bas perpulungen e nari. Dukungen doa si bereken perpulungen e sangat membantu dia untuk bisa bertahan dalam perbeben si inanamina. Dukungan doa dari jemaat membuat dia mengerti tentang perbeben ntah pe kiniseran si inanamina. Jadi i jenda Paulus banyak sekali mendapatkan pengajaran dari kiniseran si cukup berat si inanamina. Ketika dia sudah pernah mengalami perbeben si berat, dia hadir bagi jemaat untuk menguatkan orang yang berbeban berat. Ketika orang ada dalam situasi duka, butuh penghiburan dari Tuhan, dia sudah mengalami dan dia bisa menghibur orang dalam keadaan kepiceten ukur ras pe kiniseran-kiniseran si nderpa geluhna. Jadi arah kata enda tentuna si babai ku bas minggu notoken serayan Tuhan. Uga si ituriken Paulus, besar sekali dampak daripada doa jemaat Korintus man bana. Bage ka pe kita sebagai perpulungen. I bas ndahiken dahin e selaku serayan Tuhan i tengah-tengah gereja GBKP, cukup banyak pergumulan yang dihadapi serayan-serayan Tuhan. La terjeng enda i bas ia erdahin guna ngembarken pabelangken Berita Si Meriah. Terkadang kiniseran e rehna i bas dirina, rehna i bas keluarga, lingkungan, di mana pun bisa kiniseran membelenggu kehidupan serayan Tuhan, bage pe kita kerina. Tapi uga maka serayan Tuhan e bagi si ilakoken Paulus, dia bisa melihat dengan sudut pandang iman dan percaya kepada Tuhan tentang kiniseran si inanamina. Mbelin kal ulih pertotonndu kam kerina perpulungen. Mbelin kal dampakna man serayan Tuhan e, jika seluruh jemaat Tuhan tidak pernah lupa mendoakan kerina serayan-serayanna. La pernah perpulungen e lupa notoken uga kecibal jabu-jabu serayanna, gelah serayan e itumpak-tumpak alu pertoton. Gelah ngasup serayan e nehken ras ndahiken dahin si enggo bereken Tuhan guna idahikenna. Bagem si ituriken Paulus erpalasken perikopta enda, dia saksikan kekuatan dan pengharapan iman itu kembali tumbuh di dalam dirinya. Karena begitu besar dukungen doa i bas kalak Korinti. E maka arah kata Dibata i bas wari si sendah, si idah pe i bas Ester 4 ayat 16a. Idah i jenda uga Ester mindo man kalak Jahudi si tading i bas kota Susan enda gelah ertoto kam kerina erpuasa, gelah ngasup Ester nehken pemindon Mordekai man raja. Bage ka pe si idah i jenda uga ka Esra 8 ayat 21 sampai dengan ayat 23. Esra selaku suruh-suruhen Tuhan merasa sangat bertanggung jawab membawa kalak Israel i Babel nari guna itamaken ku Jerusalem. Ertoto kita kerina nina, mindo gegeh man Tuhan, gelah dalam perjalanan pulang ini, Tuhan hadir si nemani ras si ngkawali perdalinen kegeluhen bangsa enda. Kegeluhenta pe bage, radu ras kita kerina saling mendoakan, saling menopang. Kuasa doa orang percaya besar kuasanya, si menyelamatken kerina kegeluhenta. E maka minggu notoken serayan Tuhan, mari dukung kerina serayan Tuhan i bas pertoton, gelah ngasup ras bertanggung jawab ras erkemalangen serayan Tuhan e nandangi Dibata si nuruh ia i bas ndahiken kegeluhenna. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu kata Dibata si menjadi renungen kami i bas minggu enda. Bahan enda njemba kami hidup dalam doa, saling mendoakan, saling menguatkan. Seh maka i bas nehken ras ndalanken sura-suraNdu, reh ngasupna kerina serayan bage pe kami kerina perpulungenNdu. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.